Monit akai ke majok ta chipu thekthe. Kesung kepho ke komatne ke aphu keso, komatne ke apok keso, lapusonsi kaprek kaprek akeso do-olo. Lasonsi Phaikuni niphai 29 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Rongmi Rongphar arong amekar Kangbura Bey akopai kelangno pen cancer akeso cholonglok ajok doctors along ta se chelang soplo. Sitame un-edet ajoksi puthot EM Richard Tokbi aphan akerap chohangthu pen EM Richard Tokbi birta arjulongsi tangka kerap pi pajirdam. Lapen EM Richard Tokbi ta rat asai keklem abangphu Amoron Terang aphan pinkhat ponsi Rongmi Rongphar arong amekar Kangbura Bey aphan tangka pi pajirdam lapen lapu akeso kacholong ke 2022 October achiklo pen pining an 2023 Phaikuni niphai 29 an ningkan hini chiklo jonthom anlo pusi Kangbura Bey asopo akleng pen pherangke athengno ningjedun. Lasi labangso atangka nangkerap nangkepidun apot ke rong adovai si ke-oppo. Rong adovai ke asapso memuchot puta thanponthu pen non pen phongni anlo EM nangkerap, lasi ning ingsampik anlo puta ningjeponthu. Itum ning arongpik anlo. Athema nelitum ke inglong arat pini lapuson kachiningri ateng pen nelitum ahem along nanghumri peme pen alanglitum labangso ajai mek kedeng pen nelitum along nanghumri apot nelitum ning ingsampiklo. Nelitum aphan sar nangkerap ke batai hini an ke nelitum aphan nangrap longlo. Kesodet abangphu amen ke nelipo Kangbura Bey. Kangbura Bey. Nelitum dak arong ke Rongmi Rongphar arong. Nelimen abang ke lahelo, nelimen Elison Bey. Asopo akleng abanglo. Nelitum non ke chetheklong abang ke halaso angdeng pen le langdamlo pulo tangte non abang ke keme aphrok asap ong ke nelitum chetheklong longlo. Lapen ke kaike sitame EM Richard Tokbi ke rat aphan kerap kipi kepajir aning karjang-o abangphulo. Lapen rat apharman karjapthip abangphulo puta rat asai klem abangphu Amoron Terang pen pherangke athengno ningjepon. Lasi labangso nelitum asap vet abang sitame alangtum keso chelang pen, labangso keso keme davi aphan sar nelitum ahin pen hirjume pajir tekanglo. Lasi alangliphan nelitum choro nei, education EM aphan alangli angdengtin along sitame alangli ladak rat chari amen plakple pen, keduk kelak plakple pin pen, kesung tin along sitame alangli inut karjapdun kluk abangphu, lasi alangli ahin pen sitame pini ladak tangka nelitum 50000 kerap nangpajirlo, alangli nangpu ateng pensi pini nelitum ladak Bey hem nangpale-iklo. News report, Karbi Anglong Live.